Cov niag nphoo kaum loj luaj. No peb txom txom nyem los haj tseem tsom los. Nyab ua xu ncauj tau. Yog peb cuaj tus neeg, cuaj tus neeg mas ua li cas tiag, tsis cuaj tus, cuaj tus, cuaj tus, tus no thiaj kuv xis mas xwb. Cuaj tus mas peb tus, No yog tus thawj thawj tus cab ntoo thawj thawj keej kawg na, hab muaj zog kawg na. Ntoo mas ntau na, saum cov ntoo ko, lub tauj ua nrov nrov xwb ne. Yuav txog tiag, yuav txog tiag. Tsis plam. Ua tsis li, ua qaib tom no muab kiag ua tsis tom no, ob tug tau kiag ua ntoo tsav los tom no mas. Peb tsis muaj mov muaj, ob peb tus nqe hab peb lub txiv pub luj. Peb yuav ob peb leeg nqe xwb, muaj ntxov tsawg peb ob peb tus no. Peb tsis muaj mov. Nqa tuaj nqa tuaj no, nqa mov tuaj li cuaj tsis tau tuaj hab. Ib ne, ib koom ne. Yuav tuaj no ces npaj yuav npaj txob tos tos lawv tsev. Yuav tuaj no no ces nqa laj nqa ces mus ib pliag nqa tuaj no. Hais txog koj txiv, ib pliag kuv nrog nkawd tus tub no noj lawm tiag. Cov no ntshe Muaj lub ntim rau xaiv. Yuav raws no zoo tais zaub. Ob peb tus kwv tij, muab nyag raws zoo tais zaub. Peb mas noj kom raws mas nws tsis noj raws mas zoo tais zaub me ntsis. Ua thaum no noj kam raws lawm, ua thaum ntxov cov laus noj mov puas. Noj mov li hais cov neeg tuaj plaub ncau mas yog tuaj tej xyuv no mas tsis hais li. Cov hauv qab los koj mas thaum peb mus nrog tawv luj nyob tej ko lawv noj dav, yus xeev noj dav xwb tab yog noj ib sawv daws noj. Sim no noj mov mas qab tshaj plaws ne cov yawg. Cov xwb qab los. Muaj zog tag tag. Tsis faj vawv. Tsis tag. Kua saum. Tsis luag. Ua yuv. Ua yuv. Tag lauj. Ua yuv. Ntxhais cov yawg. Yog tias yog los nqaj xwb, yog tias yog yam mas tsis kav haj hos. Ua yuv. Cov neeg ho niaj muaj zog tas li. Thab quaj qees na koj. Chaw nplho saum dab tsheb no. Muaj zog tiag tiag, muaj zog tiag tiag. Tseem tshuav ob tug hov thiab. Ob tug hov nim tsis muaj zog ces nim yuav tso nyuag ne. Tsis muaj zog, tsis muaj zog, tsis muaj, tso nyuag xwb na. Ob tug hov, kuv tsis muaj zog ne, tso nto pis pis pos pos tej a. Haib tiag tiag. Sib zog tiag tiag cov yawg. Dam ib tog hov, khaws los laim loj pov tseg thiab lauj. Cov ntoo quav lwj no kaw puam neeg zog xwb os. Tus nyias cab cab hov na, rab niag xya coj xya ceem twb dam ntsis thiab los. Tej rab tseem coj mus ua tsi, ua chaw tso quav twb tsis tsheej thiab lawm ua cas ua ne. Na nkhaus coj nkhaus ceem li no. Tab tom rub cov loj na vauv. Ua yog rub tsuag tsuag los rau ntawd tsis, lub tsheb nyias tauj liab liab ntawm ne liab ploog ne yuav thauj na. Ob tug ho muaj zog tiag tiag lauj. Kwv zoo nraug ntxiag tsis hnyav hlo no lauj. Tab tom thab muaj ceem tshaj ne. Cov neeg muaj zog nej tsis muaj tsawg na, tsis tshua leej muaj na. Pom tau. Nta ua kab ceg lem tas tas koj nyob tau. Thawb quaj qees os. Rub lub tawj tsheb tod los rub twb tsis tau meem tau li ntawd na. Tuav los xaiv tias tus nyuag nyob ne tus tseeb muaj zog kwv ib tug hais quaj vwm na, tsis yoom tus twg pab hlo lauj. Cov neeg ho neeg muaj zog. Ua yog ntsaum ua tsheb yuag dam txog koj nyob tau. Tam tseeb no, tam tseeb no cov neeg no muaj zog tiag tiag. Yawg Nab Tsho Daj, rub rhe tus loj koj no yawg Nab Tsho Daj. Koj niam loj loj lawm koj tsis muaj zog los cas na? Ntim ob peb zaug tsis sawv. Mus coob coob mus coob coob mus pab tso. Tsuas coob coob pab hlo ces rub rhe tom plaws no. Tab tom rub rab thov tim ntab toj no, rab tid twb rab loj rab hnyav tshaj plaws. Yuav los tawm los, los hauv los, nrov qus hauv txoj hav. Los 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 tsuas tsuas los coob coob sawv daws los rho kiag tus loj loj ntawd saib. Tus ntawd thov toj heev lawm. Thov ib niag yaj tshim hauv lawm, niam rub puav tau. Rub rhe, rub rhe, rub rhe. Rub rhe tawm plaws los. Plaub tus lawm, sawv tiag tiag no lawm, sawv lawm. Tab tom sawv lawm, sawv tseem tiag no muaj zog tiag tiag lawm. Tso rau lub tsheb ho tawg qe twb tsis tau yeej thiab na. Muaj zog heev. Nej ntsia zoj cov neeg muaj zog yeej kwv txawv zog lawm. Tau dub nciab hais plaub ntev loo hais, muaj zog tas tas li os. Rub no mas, rub cov yau tawm los mus no mas. Tsis los nej rub tus loj. Rub los tus loj puas tas npuj ib teg quaj vwm pem ob pom ntoo ne. Rub los tuav nej tawm plaws xwb. Sib zog tiag tiag. Ua tiag tiag, ib tsam peb mus tsaus ntuj na. Tsis ua tiag ntsia kev nplua peb mus txog tom tej quav txias os. Txoj kev ne ntshai tiag tiag, los ntau qhov puag saum ne los, los saud los ces thiaj los ntawm qhov dawb dawb hov ne, los poob rau hov ne ces cov kwv tij thiaj li cab khoob pob tag nrho tom ne los coj los tso rau ntawm ntug kev hov ne, tso hov ne tab tom tso npig npig npoog npoog li no. Cas yuav tso rau niag tsheb kom tau liab ntawm ne ris, tau liab ntawm ne ris ces lub nyias nres rau puag tom ne os kwv tij, lub nres puag tom nyias ntsia pom ib tog pob tw hlau ncuv tom ne ces lub tom ne yuav pib ris rau cov niag nyias pw luam lawm ntawm tej ne. Ho tej ne, cas nyias lawv tab tom yuav rub hlua tsis yuav mus rub cov niag ntoo nyias nyob puag tim tej ne los hais li ntawd puas yuav paub puas rub tau tsis tau, sawv daws saib txuas ntxiv saib puas rub tau. Yog rub tau mas zoo siab os, yog rub tsis tau mas ntshe sim neej no lauj, kuv mus yuav tawm, nyuaj siab tas li. Tus nyias tab tom xa pob tw nkhaus cev cees tim ne yog tus tswv Tsab Tsheb. Rub zaib kab na, nws tus xyov tes kuv ntsia nws tsis muaj zog xwb rub tsis tau txoj hlua thiab. Tseem nkag khoov rau tom kab cas thiab. Rub tsis tau, tab tom plaub tsib tug npaj rub cov niag hlua zaib kab hov ne. Ces yuav mus ntiab cov ntoo nyias nyob puag tim ne ntsia pom tim ne. Cov tes yuav rub li cas thiaj tau noj xwb. Cia lawv lub tswv yim lawv ua xwb os, yog ua li cas ua. Kuv los yeej tsis paub tau tias yog puas cov tes cov ne yuav ua li cas thiab. Ntoo ya kom pem ntav toj pem ne los txog ces txhos tau tas tom txhaj ha ne lawm. Tab tom khi na, tab tom khi ces yuav ntiag na. Tab tom khi yuav ntiag hlua, tab tom tus tswv nyias tau ntxhov txoos ntawm ne os, tab tom yuav num lub tsheb no lauj, ntsia zoo zoo seb puas nrov. Nrov no lauj, nco pa lawm li tau. Yuav rub no lauj, twb rub lauj. Tab tom rub, tag nrho twb ntiag tim tej no. Ua nyuaj tag npaum li no. Yuav rub no na, yuav pib rub cov ntoo tawm nyob puag tom txhoj ha no na. Khiav nplaws ntiag los ntshai tas zog txoj hlua ho tus tuaj. Khiav tag nrho zog los nplawg ntiag nyob niag nyev puas tam liab los, rub cuag liab los thiab, rub cuag liab los ces seb cov ntoo yuav ua li cas.